Cia li los saib qaib dib na. Tus no mas yog niag dab tsi kuv niag tom tsev poj ntse dawb dua no. Tus qaib dib no kuj tua laib. Tus no me nyuam ntsuag qaib xyoo no, tab sis kuj dib laib tua ob tug peb tug. Yog mas, dib tua kawg no yog xya yim tus nkaus no na. Ces ub me tus pauv thaub tus nyob tid ces ho coj los pauv, ho tsis pauv los ntawd thiab. Pauv los ntawd mo yog txiv ntawm koj ne. Ua txog kawg rov qab los ntawd yom. Coj nej mus saib na, tus no pab vas dib tuaj zoo heev na. Ib saib tes saib taw na. Ub, qhov no haib lub li ntse tsis kho yom. Nyiam, nplai ntsuj kawg thiab na, nplai taw. Qaij rau sab xis dawb pob ntseg me me. Koj tus dawb dua yom. Tus quaj quaj ntawm no yog tus hnub ib kuv tsom tsom rau nej saib na. Tus no hnub ib muab tsom tsom rau nej saib tas coj mus dib tua laib ib tug na. Coj mus dib loo mam xyoo no laib ib tug kiag na, laib ib tug laus laus. No kuj zoo nkauj kawg nkaus na, hais txog lub suab qua xwb ces kuj yeej xav mloog tsis tsawv thiab na. Tshaj tus, tshaj tus yom. Ib tuaj zoo tas zog lawm na, tus qaib no. Ua li no na tsoom phooj ywg na.